pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Uy, gumatangkan iti lakok a pagpapintas, Julia. Awan pay kuartak. Sapay nangina met ti lakom, ayna wow. Urig dagita, isu a nangina. Effective. Kas koma kadagiti a pagpapudaw, oh. Nasamay dagitoy. Uray nasamay, ta awan met ngarud kuartak. Ay na, utangemon, basta dimo tartaraan ti utangmo. Ayna wow. Saanen. Inka la padasen nga ilako iti sabali. Diak ngamin kayat ti nangina a gatangen. No gumatangak, diay nalaka. Ta isu ti umanayan ti kuarta. Oy, girl! Dika agar-aramat iti nalaka. Amangan no makadadael dayta iti kudin. Nag-orderka kadi iti nakitam iti Facebook a lako a pagpapintas, manang? Wen, imbag ta nalaka ngem ti lako ni bakla. Wen a, ngem adda nakadamagak a saan kano a nasayaat ti dadduma a lako iti Facebook wenno online. Apay koma a saan a nasayaat, ayna wow. In-videoda pay. In-videoda no kasano nga aramaten. Dayta met ti imbaga ti kaarrubatayo, manang. Sao la siguro ti saanna nga ammo ti ag-online dayta. Ania kadi ti immayan daydiay a tao ditoy balay, Julia? Dimo met pinastrek. Ay, adda la intulodna nga orderko iti online, nanang. Ania ngay daydiay a ginatangmo? Nay, nagbassit sa met a balkot dayta. Ayna wow. Ay, pagpapudaw ken pagpapintas, nanang. Ket epektibo met la ngata dayta inka gatgatangen iti online. Ay, ket padasek a, nanang. Amangan no makatumpongka iti saan a nasayaat. Saanmo a maibabawi no adda madi a mapasamak kenka. Dimo met ammo no sadino ti pangisubliam. Kasla kuminkinis met dayta rupam, Julia. Nangalam iti inaramatmo, a? Ay, in-orderko iti online. Nalaka pay. Uy, aluadam no online. Saan a nasayaat dayta. Saan met siguro, ayna wow? Ay na, diak daddadaelen ti panagtalekmo iti online shopping. Basta ti paggatangan ket diay koma legit seller. Adda ngamin kano saan a legit, ayna wow. Ngem padasem latta dayta nalpasmon nga in-online, a? Saanka nga agdanag. Mayat ti natumpongak a pagpapintas. Nalaka pay. Manipud impulpulagidmo dayta ginatangmo a kunkunam nga online shopping, dayta met la sarming ti sangsanguemon. Saanyo kadi a kayat a makamanugangkayo iti nataer ken baknang, Tatang? Ania ti kayatmo a sawen? Adda ngamin simmangpet ditoy lugartayo a balikbayan. Kayatko ti lumung-aw iti rigat, isu nga agpapintasak. Tapno inton makitanak, siak ti armenna, Tatang. Na, unayen. Ay, kasanon, no saanna kayat ti balikbayan ti napintas? No ngay ti kayatna ket diay naemma ken nagaget. Oh. Tatang, saanak kadi a naemma? Ay, wow. Ammom ti kababalinmo. Inka agdalus. Inton umay ti ibagbagam a balikbayan, madismaya no makitana ti ugalim. Nakitak met ti kunkunam a balikbayan, manang. Adda dita asideg ti istor. Adda kasarsaritana. Ha? Ania ti ar-aramidenda dita istor a kunam? Adda met kaduana, umin-inumda iti soft drinks, manang. Ay, masiguradok nga am-ammona dagita. Pinainumanna ida iti soft drinks. Ay, mapanak man idiay, innak gumatang iti shampoo. Ala, mapanka kadi idiay a kasta, manang? Nagkiting dayta short pant-mo. Ayna wow. Ta apay, aber? Bagayko met ta napudaw ti legs-ko. Ayna wow. Ala, kasanon No saan a kayat ti balikbayan ti kasta a panagkawkawes, apay koma a saan? Ti importante, makitana a napintas ti legs ko. Ay, Julia, dika man pumanasiar a naka-shorts iti nakikitkiting. Kayatko ngarud a makitak ti balikbayan, Tatang. Dika lagbain. Nagpuskol ti pulpulaginmo iti rupam. Sursurka a sursur. Ay, nawaw. Kasano ngarud a makitadak ngay no diak met agsursur? Ay, nawaw. No makitadaka a sursuranda, asino ngay met ti mayat? Oh. Uray kitaenyo, Tatang. Umaynakto armen ti balikbayan. Ay, dika man agsigsigurado. Basta, kitaenyo, Tatang. Sapay damagko ket dakkel kano ti kuarta ti balikbayan. Ay, nawaw. Apay koma no dakkel? Siakto ti mairanod a. Ay na, dika mangnamnama iti angin. Ay, papanam, Julia? Addaka met ditoy igid ti kalsada? Agpaspasiarak laeng met a. Ay, nawaw. Ay, na. Apay kadi? Imbagka pay, ta agpaspasiar la ti ar-aramidem. Oy. Uray sika met. Kanayonka met nga agsursursur. No umuna ta nakapayongka iti nagdakkel, ay nawaw. Oy, agsursursurak tapno makalakoak. Ngem sika, awan met lakom. Uray awan lakok, ngem ibagak kenka, addanto nasayaat a gasatko. Ay, ania ngay dayta a gasatmo a napintas? Ta bareng mairanodakto. Ay, saan a mabalin a mairanodka, ta sabali daytoy a banag. Sabali a banag? Oh? Maammoamto inton mapasamak ti namnamaek a mapasamak. Ay, nawaw. Ay, naibagamon dayta ibagbagam a nasayaat a mapasamak. Ay, nawaw! Adda man damagek kenka? Am-ammom ti balikbayan, saan kadi? Apay aya? Ay wen, addan sa met planona a makiasawa ditoy, sakbay nga agsubli idiay Amerika. Ha? Agsubli idiay Amerika, kunam? Flang! Kasta ti damagko. Itugotna kano ti agbalin nga asawana. Naggasatan ti agbalin nga asawana no kasta. Psst! Hoy! Napaulimekka metten? Ah? Ay! Adda la nalagipko. Apay ta rupam ta kasla naglalabbasit metten? Ay, madlawko ngarud a nagbaniit metten, Tatang. Ay, apay ngata? Amangan no naalam iti kasusursurmo dayta. Ay, diak man ammo, Tatang. Ngem, adda man damagek. Ammoyo kadi nga agsubli gayam ti balikbayan idiay Amerika inton makaasawa? Ket ania koma? Kayatko a siak ti mapilina tapno makapanak met idiay Amerika. Ay, uray kasano ti ayatmo no dinaka met kayat. Masapul nga agpapintasak tapno inton agkitakami, siakto ti nagasat. Ay, inka agdalus idiay arubayan ta nagrugit. Kasano no adda umay mangsarungkar kenka? Nagrugit ti lunglungantayo. Daytoy pay rupak ti papintasek sakbay a ti arubayan, Tatang. Alla, apayen manang, kasla intuno metten dayta rupam, ay nawaw. Ha? Kasano a kasla intuno a kunam? Alla manang, nagngisit metten. Nadadael sa metten gapu iti ikabkabilmo. Ay, nawaw. Ha? Innak man kitaen iti serming. Ha? Apay a kastoy? Ngimmisit metten ti rupak. Alla, amangan no nauram dayta rupam, manang. Ay, no, kasano daytoyen? Kasano no umay ditoy ti balikbayan? No umay a kasta ti rupam, amangan no madismaya. Dinak man iseman, tulongannak no ania ti aramidek tapno agsubli ti rupak iti sigud. Dikanto met mapmapnek iti inted ti Apo kenka a kasasaadmo, ta kayatmo pay a baliwan. Ay, nawaw. Apayen? Nay, nagngisit metten ta rupam. Kasta met karugit ti arubayantayo, ta dika pay nagkarkaraid. Ha? Umayak man. Addakayo kadi? Mabalin kadi ti umay? Day, day sa met balikbayan daydiay. Inka kitaen. Ha? Umay ditoy ti balikbayan? Ay, sige, innak paunagan, Tatang. Ay, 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 paunagam a kastoy ti balay. Dika pay nakaidalimanek. Pati ta rupam, nagngisit. no saanko a paunegen, Tatang. Innak pay paunegen. Ay, nawaw. Umunegkayo, Manong. Pasensian a, ta diak pay nakadalus. Adu ngamin ti inaramidko. Apay a kasta ti rupam? Ah? Ay, nauram laeng daytoy ngem maikkatto met laeng. Adda la ngamin naikabilko isu a ngimmisit, Manong. Kasta kadi? Umayak la koma agpasiar ditoy balayyo. Ay, umayka latta a, Manong. Silulukat ti balaymi a pagpasiaram. Bareng maulitkonto pay ti pumasiar. Ay, wen a, Manong. Umaykayo latta. Sige. Mapanak pay. Nene, apay a timmakderkayo a dagus, Manong? Agsaritatayo pay, a. Agsubliakto lattan. Adda ngamin nalagipko. Isu a mapanakon. Dimo kadi nadlaw a kitkitaen ni Dave dagiti agkakaiwara ditoy balay itay? Ay, nadlawko met, Tatang. Idi nakitana dagiti agkaiwara a rugit, timmakder ket imbagana a mapan kanon. Mabalin a kayatna koma a sirpaten ni manangmo. Ngem kastoy met ti nakitana ditoy balay. Sa maysa, idi nakitana ti rupa ni Manang a ngimmisit, kasla nadurmen. Nagaramatak iti pagpapintas tapno mabanniitak ti balikbayan, ngem baliktad sa met ti napasamak. Awanen, saanen nga agsubli ti balikbayan. Uy, apayen? Kasla met intuno a bangus ta rupam? Ad-adda ketdin nga ngimmisit idi nagipulagidak iti ginatangko iti online. Ay, naku, kunakto met kenka. Saan ngamin nga amin a magatang iti online ket mayat. Ay, ania kadi ti usarek tapno maikkat ti ngimmisit iti rupak? Ay, itunom manen. Ania? Ay, este, ay na, medyo mabayag dayta, ta nauram. Ay na, no saanko la koma a kinarkargaan iti pampapudaw. Imbes a pumudaw, saan met ta ngimmisit ketdin. Ay, nawaw. Ay, no ngamin agaramatka iti kasdiay, masapul a saanka mainitan tapno saan a makset ti kudilmo. Manang, nakitak ti balikbayan iti asideg. Umaysa met ditoy balay. Ah, kasta kadi? Sige, ta agsagaysayak ken agpulbosak tapno saan unay a nangisit ti rupak. Sige, ta siputak no umay, ta innak paunegen a dagus ti balikbayan, Manang. Wen, adingko. No addan dita arubayan, inka sabten ket paunegem. Hustonto no makapulbos ken makasagaysayak. Wen, Manang, kunak la ngaruden. Ay, nawaw. Agyamanak, adingko. Apay ngay, nakasagaysay ken nakapulbosak ngem awan pay met ti balikbayan. Ay, nawaw. Nakitak met a napan ti balikbayan idiay bangir a balay. Ti ayan ti kaarrubatayo a balasang, anakko. Ania? Idi kadi balay da Carmen, Tatang? Nakitak a pinauneg ni Carmen. Ngem, ub-ubing ken napimpintasak ngem ni Carmen, Tatang. Wen, napimpintaska idi saan a ngimmisit ti rupam. Ngem idi napan ni Dave iti balayda, nadalimanek siguro ken nadalus, isu nga inulitna a sinurungkaran ni Carmen. Ay, naggasaten ni Carmen. Ay, nawaw. Ay na, uray kasano ti aramidem iti bagim no narugit met ti aglawlawmo wenno ti balaymo. Kasla rupam met laeng ti arubayam. Ay, nadamagmo kadin ti baro a news? Ha? Ania kadi a damag dayta? Ay, nawaw. Ay na, kalpasan kano ti kallaysa da Carmen ken balikbayan a lakay, ipagnana kanon ti papel ni Carmen. Itugonda idiay Amerika. Ay, nawaw! Siak la koma ti kasdiay kagasat. Daydiayto met a balikbayan. Kiddayak la ngaruden, dina met kayat nga armen. Ay, nawaw! No kasano ti panangdalusmo iti rupam, kasta koma met iti balay ken arubayam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.